nzonzi ya DRTV International, bakundi ya zolo konso sika ni beno kele, mbote, mbote na beno na bansangu na beto ya kilumbu ya bubu. Beno simba kaka ti beto ke zaba kuzonzila na beno bansangu me katuka kuluta na lumingu ya isolo-solo, bakundi ya luzolo, beto ke zaba kukota na me kutala inda bansangu ya beto. Mu ke zaba kuvuta ntete matondo na Peggy Nyanga, ina me kubika munu kisika, pamba ve na nzila masini, mu kele na Ado Pasi, na manima bisizi, mu ke na Henri Mavangu. Beto ke zaba kubanda bansangu na beto imeni, ni na kutuba ti beto me kukota imeni na kati ya mukembo, na kutala kati ya me bikana kaka na kutanga na misapi. Beto ke zaba kubanda na bansangu na beto, ni na nsangu ya mukembo, ina ba kwizaka kulakisa bizizi ya muyimbidi ya nene ya orchestre Les Bantus de la Capitale, ina ba kwizaka kutsonika film na yandi na Paul Soni Benga. Kasi samu na kuzaba wapi mutindu mukembo ya kwizaka kulutila, beto ke zaba kubokila Morel Mabele. Mosi ya bantu yidikaka orchestre Les Bantus de la Capitale, beto me tanga Nganga Edo. Kilumbu ya lumingu, kuna na inzo ya kinkulu ya ba Falanse awa na insi ya beto Congo, ba kwiza kulakisa bizizi to film ina Paul Soni Benga kwizaka kusala na ina me kutadila luzingu ya Nganga Edo. Nganga Edo ina kele muyimbidi ya nene ya Bantus de la Capitale, ba kwizaka kulakisa mutindu yandi kwizaka kubanda diambu ya muziki, pe mutindu yandi kele na kutatamanaka na kati ya muziki, atako yandi me kuma na bayimvu 86. Na yau beto landeno mutindu bizizi ya ke na kuzonzaka, wapi bizizi bankundi ya yandi ya muziki, bana ya yandi, pe bantu me zaba yandi, beto lenda kuzonzila bisoniki kele na kuta kimbangi na ina me kutadila luzingu ya Nganga Edo. Na manima ya kwiza kuta kimbangi yayi, ya kumaka ntangu na bantu na kwiza kubanza. Ba me kwiza kutala ti miyimbidi ya bubu ba kele diaka ve mutindu miyimbidi ya ntama, bayina banda kupesa pe nsatu na bantu na kwiza kusala kisalu yayi ya muyimbidi. Samu ti mingi ya miyimbidi ya kele na Bantus de la Capitale, beto lenda kutanga ba Mermos Pasi, pe ba ya kaka kuna, na ntangu ya ntama ba vandaka bangembo, ba vandi kwiza kutala mutindu Nganga Edo vanda kuyimba na bankundi ya yandi. Bubu bawu pe me kuma miyimbidi ya nene. Miyimbidi ya bubu ke na kulandaka ve dikulu ya bakuluntu ya bawu. Kuna pe Nganga Edo kwiza kuzabisa na bantwenya ya bubu bayina kusalaka muziki, ba fwana kukwendaka pe na bisika ba ke vandaka samu ba kuzwa pe malongi ya mbote. Mais mabanza munu, mu ke kaka na nsai. Mu ke na nsai mingi. Nsai mingi façon ba me zabisa vie ya munu, depuis que mu bandaka na vie, na bampangi ya munu nyonso tout, mais mu ke vanda na nsai encore mingi. Soki bana, ba jeune ya beto, ya même ya Malmö, ya machin, tout ça. Si, ntangu, par exemple, ba ke lancer ke ba documentaire ya façon yayi, il faut ba kwizaka mingi. Faut ba kwizaka mingi. Munu, par exemple, mu ke fréquenter ke ba orchestre ya jeune, hein. Mu ke vanda place, machin, mu ke suivre bawu. Hein? Parfois, mu ke corriger ke bawu. Mais ba kwiza. Ba kwiza tala façon beto bandaka, façon ke nsai mingi. Voilà, ya insi ya France awa na Congo, François Barateau pe me kwiza kusika kisalu Nganga Edo me kwiza kusala na kati ya luzingu ya yandi. Pe yandi kele kaka na kutatamanaka na diambu yayi ya muziki. Na kubika diambu ya muziki, beto ke zaba kuluta na nsangu ya mfumu ya luyalu, tata Denis Sassou Nguesso, ina kwizaka kusala kinsansu ya tambululu ya insi na lumbu ya mardi, sika wapi yandi kwizaka kuzabisa mambu ya mutindu na mutindu. Samu na kuzaba mambu yayi, na mbala yayi beto ke zaba kubokila Dach Njumu. Mfumu ya luyalu Denis Sassou Nguesso me kusala kisansu ya suka ya imvu kilumbu ya mardi na ntwala ya ba député mpe ba sénateur ba me bokila Parlement réuni en congrès. Kati ya kisansu ya yandi, Denis Sassou Nguesso me kukabula kiadi na bana insi bayina kele na kukutana na makubu ya mutindu na mutindu ba me bokila ba érosion mpe ba inondation. Mpe me kulomba lusalusu ya mabundu ya inza to communauté internationale, samu na kupesa insi ya Congo lusalusu na kusukisa ba inondation mpe ba érosion. Kaka kuna, mfumu ya luyalu me kuzonzila mpe na mambu ya ngemba na insi ya Congo. Kubutisa bisalu samu na bantwenya na imvu 2020, na mambu ya malongi ya bisalu ya maboko mpe bisalu ya bilanga. Yandi me kusika mpe ngwisani ya mbote kati ya insi ya Congo mpe binkunku ya inza na mambu ya mbongo mutindu FMI, bwela mpe kiswekolo ya mbongo ya Afrika ba me bokila Banque Africaine de Développement, BAD na lukufi. Bwela mpe ngwisani ya mbote kati ya insi ya Congo mpe ba insi mutindu Chine, Russie mpe Fransa. Bwela mpe kusukisa mambu ya ba bébés noirs mpe bakuluna na insi ya Congo. Kusala ti bisalulu ya basoda to ba engins ya bau banda kutomisa banzila yina kele ya kubeba na insi ya Congo. Kuvutula ba bourse ya ba étudiants mpe mfutulu ya ba retraités na kutanga kaka yina. Na manima kinsansu yayi, beto kutambaka kinzonzolo ya beto na bantu ina kuzwaka kisika kuna. Beto na kutanga mutindu Pascal Tsaty Mabiala, yandi kele mfumu ya palati ya Bumbanda to ya bapalati ya Bumbanda, mpe Serge Michel Odzoki, ina kele kinati ndinga ya palati ya PCT, ba ina kwizaka mpe kupesa mabanza ya bau. Il faut mpe tusala mpe ba exemple. Ya ve na bika mambu ya kuzonza ya pamba. Ya ve mambu ya kuzonza ya pamba, ya vanda mambu ina kana nge me zonza bubu ya mbasi mbasi ya beto ke tala, beto me sala mpe yau. Ya me zonza mambu mingi ya mbote mpe vanda na kati. Nge zonza ve, ya me zonza imbi, ka mambu ya imbi, ya me zonza mpe mambu ya mbote. Par exemple, mambu ya ba jeunes. Faut ba jeunes mpe tupesa ba bisalu. Ya me zonza, faut mpe tupesa ba zwa formation ya mbote, faut mpe tupesa bisalu, sinon, voilà que avancer ve si ba jeunes me zwa ve bisalu. Mpe na mambu ya mbote. Ya me zonza, il faut mpe tusanctionner ba ina ke yiba mbongo. Mais faut mpe tusanctionner bau. E ka mambu ya kuzonza ve, faut mpe tusanctionner ba ina ke yiba mbongo, ba ina ke bebisa vie beto ke sala, sinon ke vanda kaka commencement. Beto kwenda na Tchad, na Tchad ba me zonza, ministre mosi ba me simba yandi samu na 800 millions. Mais 800 millions, beto ba milliards mingi, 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 mingi. Ata mosi me kwenda ve na boloko. Na mambu ya économie, yandi me tula place, mpe pesa place ya nene na bantu na beto, ba jeunes. Yandi me zonza ti ba jeunes, il faut que ba, samu na kuzwa kisalu, il faut beto tula bau na ba conditions ya bien ya kuzwa kisalu, c'est-à-dire ba capacité na bau ya l'État, ba citoyens faut ba pesa na ba jeunes ba capacité na kuzwa kisalu. Ina lien yandi me sala entre emploi na employabilité, c'est-à-dire nge me manisa l'école, nge zola kusosa kisalu, il faut nge vanda na ba conditions ya bien samu na kuzwa kisalu. Parce que c'est vrai, on peut dire, ba pesa nge kisalu, mais si nge zaba kusala yau ve, ya ke ngolo. Kaka kati ya kisalu na yandi, mfumu ya luyalu, tata Denis Sassou Nguesso, kwendaka na mbanza ya Libreville, na insi ya Gabon, sika wapi yandi kwendaka kuzwa sika na lukutakanu mosi ya nene ina kusalamaka kuna, wapi lukutakanu kwizaka kuvukisa bana ya kizunga ya Afrika, ba ina kele na kati ya ba insi ya kati-kati, sika wapi ba kwizaka kufiongonina mpe kundima misiku ya mutindu na mutindu. Marinette Oba. Bisalu ya mbala ivwa ya swalu-swalu ya mbundani ya bamfumu ya bainsi mpe luyalu ya kimvuka ya kimvwama ya bainsi ya kitanda ya Afrika ya kati-kati to CEEAC na lukufi, kusalamaka na inzo ya makutakanu Rénovation. Na mukanda ya nkangulu ya bisalu, bamambu mingi kukangamaka. Ina bantwadisi ya bainsi kutadisaka mfunu ya kukotisa bansobolo na mikanda misiku ke kuyala kimvuka CEEAC. Kati na misiku tanu ba kwizaka kundima, ya ngudi ni ina ke kutwadisa kimvuka CEEAC. Ministre na lutumu ya mambu ya bukundi na bainsi ya nzenza, Jean-Claude Gakosso, ina kutadisaka mfumu ya insi Denis Sassou Nguesso na bisalu, kulwengisaka nsobolo me kusalama kati ya secrétariat général ya CEEAC, ina me kukuma kinkuku to commission. Bwela kimfumu ya kimvuka na ivu 2020 ke kukuma na lutumu ya insi ya Guinée Équatoriale. Kaka na bisalu yayi, ba kukangamaka mingi na bamambu ya politiki mpe lukengolo na kizunga ya Afrika ya katikati. Kasi bamfumu ya bainsi kuyangalalaka na mutindu kizunu mpe ngemba ke na kutalana na inda ya bainsi ya kizunga ya Afrika ya katikati. Kasi bainsi ke kulalisa kisalu ve, ke kukaya meso mpe kubwela mangolo, samu kizunu mpe ngemba kusikama ya mankululu. Na kubika mbanza kimfumu Libreville, beto ke zaba kuvutukila mbanza kimfumu Brazzaville, sika wapi mfumu ya lupitalu ya nene ya mbanza kimfumu Brazzaville vandaka mbombo na mbombo na bimwazi nsangu samu na kwiza kuzabisa bampolo ya lupitalu ya nene. Morel Mabele. Yau kele na kutalaka nsobolo ina bakalaka ya ndwenga to bantwadisi ya administration ya lupitalu ya nene ya insi ya beto Congo zonzaka ti ba ke tula na sika. Ba zonzaka ti ba ke bongisa diambu ya kubuka bantu kuna na CHU. Na ina me kutadila kisalu ya kubongisa lupitalu ya nene ya CHU, na manima ya kwiza kutala nani ke kisadi ya CHU pe nani ke ve kisadi ya CHU, ba kwiza kupesa mukanda ya bantu ya lutangu ya 1960, ba ina kele bisadi ya CHU. Pe na ina me kutadila kisalu yayi, ntwadisi ya CHU me kwiza kutala ti lutangu ya bantu yayi kele ya fioti, samu ba kusala kisalu ya mbote kuna na CHU. Samu ti na ntwadisi yayi ya CHU ina kele mwana ya insi ya Canada, kubongisa diambu ya kubuka bimbevo ya beto ya kele diambu kele na katikati ya kisalu ya beto. Ni na yau pe yandi kele na kulombaka na bantu ba kunata mikanda kuna samu ba kuzwa bau na lupitalu ya nene ya CHU. Nyonso yayi me kwiza kuzabisa Sylvain Villard, e kwiza kuluta na kati ya mutindu me kufwanakana. Diambu ya mayuya ke kuvanda ve. Nyonso yayi samu na kwiza kukanga dibulu ina bantu ya nkaka ba me kwiza kukatula kuna na CHU, samu ti ba kusala kisalu ya bau na mutindu me kufwanakana. Nyonso yayi pe samu na kwiza kukulula lutangu ya bantu lenda kuzwa lufwa kuna na CHU, samu ti na ina me kutadila mukanda ya nkumbu ya bantu ya ba me kwiza kubasisa, ya kele na ba service ya nkaka ya CHU, ba kele diaka ve na bisadi mingi kuna. Ni na yau ba fwana kubaka diaka bantu na lupitalu ya nene ya CHU. Na ina me kutadila kitini ya ntete, ya kele na kutalaka ba médecin généraliste, ba spécialiste, ba psychologue, pe bantu mingi ba ke kuzwa kuna, ya ke vanda ba infirmier, ba agent technique ya santé, ya ke vanda binati matomabilu, ba technicien, pe ba ingénieur ya laboratoire. Pe ya ke vanda ya lutangu ya 276 to 276 postes kele na kuvingilaka bantu kuna. Kimbevo ya sida kele na kupesaka lufwa na bantu, na yau ba kwizaka kusola ngonda ya 12 to ngonda ya décembre ni ngonda ina me kuzabana samu na kunsatumuna nsangu ya kwiza kumanga kimbevo ya sida. Kifwani beto kuzwa ni na awa pe na mbanza kimfumu Brazzaville ba me kukanga maboko ve samu ti ba kele na kutatamanaka na mikembo ya mutindu na mutindu. Kifwani ni ya mukembo ya mbala ya 12 ina kwizaka kuluta na kati ya bilumbu me katuka kuvioka. Morel Mabele. Mukembo ya mbala ya 12 ya Forum Régional des Jeunes ya kizunga ya Afrika ya katikati samu na kunwanisa kimbevo ya sida me kwiza kufunguka awa na mbanza kimfumu Brazzaville. Mukembo yayi kele na kusalamaka na lusalusu ya binkuku mingi kifwani ya PPSAC, OCEAC, kinkuku ya Nations Unies ke talaka mambu ya bantu pe mavimpi me vukisa bantwenya yayi me katuka na bainsi sambanu ya Afrika ya katikati, kifwani ya Congo, Tchad, Cameroun, Guinée Équatoriale pe Gabon. Kinzi ya lukutakanu yayi kele ya kunata bantwenya ya kizunga ya Afrika ya katikati na kubanza mutindu ba lenda kusosa bambakulu na mikwamusu na lweko ya bimbevo ba ke zwaka na ntangu kento ke vukisaka nitu na bakala, samu na kusoba mavanga ya kuvanda na babakala. Nyonso yayi na kupesaka malongi na bandumba ba ina ke talaka mingi mpasi na diambu yayi. Kisoniki ya kinkuku ya Afrika ke talaka mambu yayi ya mavimpi, OCEAC, Dokotolo Obiang, me zabisa diambu ya kupesa malongi ya bantwenya samu na kukima kimbevo ya sida ya kele diambu kele na kutalaka bantu nyonso. Diambu ya kimbevo ya sida ina kele na kukwamisaka nzangululu ya inza ya me kuma bayimvu 30 me kuluta kele na kukwamisaka kinkuku ya yandi. Samu na kukanga nzila Na kimbefo ya sida, ntete beto kuma na bayimvu 2030, bimvuka ke salaka ve politique ba fwana kusala kintwadi samu na kwiza kukanga nzila na kimbefo yayi. Ministre ya mavimpi ya insi ya Congo me zabisa ti bantwenya fwana kutelama samu na kukanga nzila na kimbefo ya sida. Kuzaba kusadila mbongo yina ba kupesaka na nzila ya mavimpi ya mbote ni diambu kusalaka ti bakalaka ya ndwenga, ba technicien mutindu na mutindu kuvanda na lukutakanu ya nene samu na kwiza kubwela mayela kati ya kisalu ya bawu. Morel Mabele. Diambu ya kupesa mbongo samu na kupesa lusalusu na politiki ya mavimpi ya Congo na katikati ya lukutakanu mosi me funguka awa na Brazzaville. Mvukanu yayi kele na kuvukisaka ba technicien ya bizunga, bakalaka ya ndwenga ya kinkuku ya kisokolo mbongo ya inza, ya kele ntangu pe ya kuzaba nsosolo na ba tekniki ya kinkuku ya kisokolo ya mbongo pe ya Fonds mondial na mayindu ya minisi ya mavimpi. Kinzi ya nsosolo yayi kele ya kufiongonina mbote-mbote mambu kele na kusalaka ti ba sadila ve misiku ya mbongo. Nyonso yayi na kulakisaka nzila ya mbongo yina ba ke sadilaka na lweko ya mavimpi. Na bambongo yayi ba ke kusumba manganga ya mutindu na mutindu. Kimonikisi ya kinkuku ya kisokolo mbongo ya inza me zabisa ti kinkuku ya yandi kele na kukubamaka samu na kupesa lusalusu na luyalu ya Congo. Yandi me zabisa diaka ti mavimpi kele na kinzi mingi samu na kukulula bumputu. Yandi me bwela pe ya kele na kinzi mingi na kusala kintwadi na binkuku ke kusalaka na lweko ya mavimpi. Ya kele ni kilandi ya minisi ya ntete ya insi ya beto Congo kwiza kufungula lukutakanu yayi. Beto ke zaba kuluta ni na nsangu ya kiadi, nsangu ya mpasi, nsangu ya lufwa. Ni na kutuba ti yandi kwizaka kuzwa lufwa na lumbu ya 22 ngonda ina me katuka kuvioka. Pe nzikulu na yandi kwizaka kusalama awa na mbanza ya kimfumu Brazzaville, pamba ve yandi kuzwaka lufwa kuna na insi ya Francia. Pe na lumbu ya jeudi, ntete-ntete yandi kuzwa inzo ya yandi ya mansukina, ba kwendaka kupesa yandi mbote ya mansukina. Nyonso kulutilaka na Palais de Congrès, na lutumu ya mfumu ya luyalu, tata Denis Sassou Nguesso. Yandi ni nani? Yandi ni Jean-Jules Okabando. Nyonso na bizizi. Yandi kuzwaka lufwa kilumbu ya 22 ya ngonda ya me kwiza kuvioka kuna na insi ya Fransa. Yandi ya kele ni Jean-Jules Okabando. Bubu kilumbu ya iya ya lumingu yayi beto kele ya vanda mikukunungu, bantumwa, bana ya insi bayina zabaka yandi, me kwenda kupesa yandi mbote ya mansukina kuna na inzo ya makutakanu ya Palais de Congrès. Tata Jules Okabando, mfumu ya insi ya beto Congo, tata Denis Sassou Nguesso, yandi pe me bumi na Palais de Congrès samu na kupesa mbote ya mansukina na nkundi ya yandi. Na yina me kutadila luzingu ya tata Jules Okabando, yandi vandaka maire ya ntama ya mbanza kimfumu Brazzaville. Yandi vandaka pe préfet ya kizunga ya Lékoumou. Wapi sika bana ya kizunga ya zolaka yandi mingi, samu ti yandi me kubika bidimbu mingi kuna ya mbote. Kaka na yina me kutadila kisalu ya tata Jules Okabando, yandi vandaka nzonzi to avocat na yina me kutadila barreau ya Brazzaville. Yandi vandaka pe sodadi ya nene, yina kwizaka kubika kisalu ya yandi na galon ya colonel. Yandi me kuvanda pe na ntangu ya ntama secrétaire ya ntete ya UGC. Pe na yina me kutadila kaka Parti Congolais du Travail, yandi vandaka pe kinama ya comité central ya PCT. Tata Jean-Jules Okabando, yandi me kuvanda ambassadeur ya Congo, to mvwala ya Congo na insi ya Libye, pe na bainsi ya nkaka. Pe na yina me kutadila kisalu yandi me kwiza kusala na luzingu, yandi vandaka commandeur du mérite congolais, sénégalais, ivoirien, yougoslave, yandi vandaka pe officier de la Légion d'honneur française. Jean-Jules Okabando me kwiza kubika luzingu na bayimvu 71. Ba ke kuzika yandi kuna na mausolée Marien Ngouabi. Bika Tata Nzambi kwiza kuyamba nitu ya tata Jules Okabando. ya nsangu ya kiadi ya beto ke zaba kuluta na nsangu bilumbu ivwa samu na muyibi. Kasi kilumbu ya 10 ke kuvandaka ni ya muntu ya kuzwa kima. Yayi ni diambu me kuluta kuna na lupitalu ya nene ya mbanza ya kimfumu Brazzaville, sika wapi bakadia mpemba tatu ba me kwiza kukanga, ba me kubwila bawu na maboko na manima ya kuyiba manganga yina me kutadila CHU, kasi ba ke kutekisaka yawu na nzila ya mayoya. Dacha Nchumu. Mutindu ba ke zabisaka na Loputu ti bilumbu ivwa ya muyibi, ya 10 ni ya muntu ya kuzwa kima. Batata tatu yayi ke salaka na lupitalu ya CHU na kisekolo ya manganga to pharmacie. Nyonso yayi samu ti ba vwandiki kuyiba bankisi to manganga na pharmacie ya CHU mpe kutekisaka yawu na bitekisi manganga na bazandu. Beto landeno Lieutenant-Colonel Victor Ngandiami, ntwadisi ya service ya nsololo mpe ke talaka mambu ya lufundusu na Gendarmerie Nationale, wapi service me kukanga bantu yayi. Beto zwa ba instructions ya commandant ya gendarmerie, beto me fungula enquête. Bantu tatu beto me interpeller, ya ke Bokatola Boyaka Stephen, yandi ke docteur, yandi ke chef ya section réception ya stockage, Mamona Faustin, major ya service de réception stockage, et Awanza Elvis, secrétaire au service ya pharmacie. Bawu tatu ina ba me s'organiser, ba me sala kimvuka ya kuyiba bamanganga, ya kubasisa manganga na kutekisa na ba commerçants ya la cité. Donc opération yina ba pesa bawu ya nkumbu le diable. Donc ba ke sala opération yango balumbu tatu na semaine. Lundi, mercredi et vendredi. Chaque opération ke nata bawu 100 000 francs yina ba ke kabula. Donc si beno baka 100 000 francs na semaine mosi, par mois, donc ba ke na 1 200 000. Pendant ce temps, ba malades ke sosa moyen kusumba manganga. Muntu ke laba manganga, yina ke manganga ya ba malades ya l'hôpital, na intérêt ya yandi mosi, yandi ke mpilumusu assassin. Parce que malade ke na l'hôpital, yina ke ve na manganga ya kusoigner yandi, yandi ke fwa. Ya yina beto tala ba malades, bantu mingi ke fwa, beto zaba ve ba raison yina bantu yina ke fwa. Na manima ya kukanga bawu, bantuta yayi ba ke nata bawu na sika ya procureur ya insi. Na kutalaka diambu ya tsobolo ya ntangu kele na kukwamisaka bantu na lweko ya bakalaka ya ndwenga yi me kuzabana na mambu ya bilanga, ba ya me kukanga maboko ve, pamba ve ba kele na nzietolo ya kisalu awa na mbanza kimfumu Brazzaville, sika wapi ba ke kwiza kuvanda na lukutakanu. Dacha Nchumu. Na nsatu ya kutomisa mpe kuzangula mambu ya bilanga na insi ya Congo na ntangu ya nsobolo ya bantangu to changement climatique, ya kele na kusimbama kwaku na Brazzaville, kianga ya kubwela mayela mpe ndwenga na bisadi bilanga na insi ya Congo. Wapi kianga kele na kupesama na lusalusu ya kisekolo ya mbongo ya inza to Banque mondiale mpe ministère ke talaka mambu ya bilanga mpe kuyundula bibulu. Kasi inki bisadi bilanga ke vingila na manima ya kianga yayi? Muna kuzonza ti kianga yayi kele na mfunu mingi samu ti kusala bilanga, bilanga ke na kudikisaka ba Congolais, ni bilanga na ba insi nyonso ke na kudikisaka beto. Mais bilanga na ba changement climatique, bilanga ke na kutalaka mpasi. Ntoto ke kukuma tiya, bantangu ke kubasika, mpe ike na kukumaka mpasi mingi samu bilanga kuvanda mbote. Donc, Banque mondiale na agence ya fondation ina ke kusalaka, pesaka mayela na kati ya bamambu ya bilanga, me kuvukana samu ti ba ku aider République ya Congo, ministère ya Congo ina ke kutalaka bamambu ya bilanga, samu ba kusadisa ba Kikolo ya malongi ya mbatukulu mpe ya katikati, Cœur de Meli, me kwiza kupesa makabu na balongoki ya yandi kilumbu ya samedi. Nyonso yayi samu na kusukisa na mbote nyonso imvu 2019, mpe samu na kusukisa mpe trimestre ya ntete ya malongi ya imvu 2019-2020. Mutindu me kuzabisa yawu Patrick Contal, ntwadisi ya lukolo Cœur de Meli. Déjà que chaque année, beto ke vanda na habitude na kubokila ba parents pour que ba kwiza na beto, na babana beto yina ba me manisa premier trimestre, na bawu beto vanda na nti yayi. Pourquoi? Parce que bana yina ba me sala mbote, il faut beto encourager bawu. Ba parents aussi, il faut ba se rapprocher na beto. Ba tala effectivement wa façon ba enseignement ya beto ke tambulaka. Nini beto me penser, parce que ba parents ke vanda ve, ba parents ba ke bikila beto bana, ba me kwenda. Mais il faut na ba occasion ya pili yayi beto bwabana na ba parents nyonso yina ba me sala confiance na l'école. Ba kwiza, ba tala effectivement ba activité yina babana ba ke sala. Samu na kusukisa mokembo yayi, balongoki ya lukolo yayi kusalaka binsambu ya mutindu na mutindu. Samu na luzabu ya beno, bizizi vandaka ya David Gomez, beno simaka ti kaka na kati ya bansangu ya beto kuzwaka mpe bizizi ya Anisi Mungala, ya David Gomez, ya Gervais Mbwaka, ya Roland Nyakekele, mpe ni Henri Mavangu diaka muntu vandaka na manima kamera, mu zonzaka na beno na nzila masini, mu vandaka na Ado Pasi. Beno vingila kaka na kulandaka bansangu ya beto na ndinga ya Lumputu, yina ke zaba kuluta na ngunga ya 20 na miniti 30, ni ke zaba kupesama na Christy Machuna mpe na Justin Bambaka. Beno bika na mbote kaka na kulandaka manaka DRTV International.